Saudaraku dan saudariku yang dimuliakan Subhanahu wa taala. Dahulu Aun bin Abdullah pernah mengatakan bahwasanya para salafus saleh mereka saling mewasiati satu dengan yang lainnya. Jika mereka bertemu, jika tidak mereka bertemu, maka mereka menuliskan beberapa wasiat. Di antara wasiatnya adalah yaitu man aslaha sariratahu aslahallahu alaniyah. Barang siapa yang berusaha memperbaiki hatinya, rahasianya, hatinya kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan memperbaiki lahirnya. Maka kita diperintahkan Allah Subhanahu wa taala untuk fokus kepada perbaikan hati. Allah Subhanahu wa taala tidak melihat fisik-fisik kita. Allah tidak melihat harta kekayaan kita. Tapi yang Allah Subhanahu wa taala lihat adalah hati-hati kita dan amalan-amalan kita. Sebagaimana Nabi SAW mengatakan, Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ajsamikum, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak melihat wajah-wajah kalian dan juga harta-harta kalian, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala melihat hati-hati kalian dan amalan-amalan kita. Maka saudaraku dan saudariku, semoga Allah Subhanahu wa taala kita pandai-pandailah untuk lebih memperhatikan perkara-perkara yang ada dalam hati kita. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.